27 марта. Алматы. Разборки в стиле ММА. Будет драма. Будет боль. Будет экшен. Будет шоу. Гран-при до 155 фунтов. Гран-при до 170 фунтов. Полуфинал гран-при до 124 фунтов. А также главный бой вечера. Адиль Буранбаев сразится с российским бойцом Юрием Изотовым. Менің қарсыласым Шыңғыс Шаққазақ Қайранов өте тәжірибелі спортшы. Бірақ мен өз дайындығыма сенемін. Келе жатқан жартылай финалда мен жеңісімді тамашалаңыздар. Арманыма жетуге бір қадам қалды. Жеттім дегенде жығылып, міндім дегенде сүрініп қалу қазаққа тән қасиет емес. Менің осы арманыма қол жеткізуге кім қарсылас болса да мен дайынмын. Менің қарсыласым Олег Худот. Мен Олегке сәттілік тілеймін. Біздің бойды жіберіп алмаңыздар. Я Олег Рептит Удод. Я приехал за поясом Алаш Прайда. И меня никто не остановит. Двадцать седьмое марта. Алматы. Клетка. Алаш Прайд.